Rwande rwechigosori mwanju murigereria rituko ria rero nigo MC wa diebe no mheshimiwa Steve Arika atwara higikaro na babwatani ao kurwa sekta ya chigosori na bege sekta ya yobobwenia hase egeti ya chigosori Kenya nturago hase etimu ebose timu ya nyarakoba gekobwa hema miranyo yege kombe kia mheshimiwa Steve Arika irache konekia hegosori yabo ni timu ya Shabana hegosori yo irache gukoreka chisariki sano nemo chumutinyo ogatano na limo wego nigo chikocha ao chirache wikara na somo yogo yobwe chigosori urakoreka chisano nemo mwanju chumutinyo ogatano na limo asegeti kyo Kenya nturago asebagirire yogo chigosira na kuimokereria ebiegwa basaye bari barakorokana ebiegwa byaka enkoyeyo anemono hase enyagitari iyo gusire timu ya Shabana ya Oasis yarire ire yogo chakubwatoka obubwenia bwabosa. Kama msebe godi ebino igonde no mogoko manene gwetera senyagitari ya Oasis nechetera entre medical camp komentana yo tulebobe timu ya Sabane chete nkuma buna igasari oroka yaro no ekale getieke gochiesa na bana baibeno timu ya Baswati timu ya ba akibali abane basabana baka staff igo kero monto tu amwaliganirie na inde igai Antonio Romo Gasco Kuru Nairobi France Kimaso na rokale Chief Guest na Franklin Mieso na bakala bagani besko igo mangala siasa zitakeirio igo gochuri umpira urualigwe ogende igekogera abuna bwa abantu basomerete igoro imipira bagocha wadi baisa abana baito kandi tororenga abana baito mbara bakogenda training cy'umupira medical camp itukabwatene na gitarike cyo isana ibere egere toikeranie moroberi oyo twanyade kubarigania rituko ria rero mwensi bali mwangete kurigerera chigosori na bali muratake kurigererigwa asa marwire wao si abanyagitari ba Oasis bagocha gutoka babegete kambi yabo gaiga banyare ko bakonya kumanya kirikende mora toke muigwete bo basemebere yaino na mheshimiwa Arika ya motebinga mbya mono asenye chikwanya lego to beka tubwatane se chigosori chonsi chigo toka segetie kya nyantrago yaro twachire geiga ko inspect getieke ko batekana no mo robero itubwate twabangire mutuge go chokorekana date 7 of June 2026 ali tukeringo turatware medical camp turabe tukurigire marwaira wao asa abantu baito bekenyore keito kebeno nebinyoro binde bitete naine anene mona so ko impact community ntobeke chingoyo gege chira chieswe na turatware timu itenene ya Shabana bote timu ya basaja ne timu ya ladies aboigo na timu chito changa ga chibe no ward chia baiseke ne chia bamura erinde tutware ngoyo yo ya grafiki aboigo ntunabo turaganiri bande bali baragani ko bwata namo na intwe aso mupango tubwate we tokeze erinde tunyara ko manya bikara Thursday erinde tunyara gukora kubangana barobya aigo bono ngo welcome once community at large erinde mo chamo tusirane se manganaya na inde monyara kwa sokia so bongeri tukeli mororokane sama roira itura aligereria na erinde monyara enjoy na go support team chetu changa gaiga na boyo cha Shabana.